Ngaterai apa dia kata ilah jumap hi naduk mana kan wan hajuk si hajuk hi kata jengkeli. Kajun kajung ong apa pi keren hap ha shwa sedien. Pai kajung kanong ru. Kane ka 15,000 commission kasnang nadu arpau arpuai arpua ngi nawan arpusan. Mafi bener guideline kalau ong menteri kam dak online rei PPI offline den tak dau pasakut kere berkhai. Ngi nawan arpusan 15,000 kasnang nadu 5 years back. Ayu dia le api. Him buat dia guideline. Mata gigit mengin ya online. Arpo ye ka scheme masih offline. Denda kada mengimak ni di kajing mata. Tak kapedi kajing bomla abangi hadu di sembar jong ka snem arhajar arpu saru gidang yo atu pisah. Via offline. Ngiyaj offline makna ngiyo. Ngamper kata ka online ka offline re ka scheme sikipaj ba ngi ai. Kata apa dengkam? Kata ada kaji. Syukro ada kim sutu kim member offline online gini keren dia kai. Nyakren dia kim sutu offline online. Ngaterai kelabian kata sebab kelabian ngaterai. Isi online isi lembaga direct member ceki benefit VPC udah cek. Teh ngaterai halo kata ngaterai nilai sutu ki problem ki jinge ki ba ilaiman ia mula depan ai ke jubab kelabian ngaterai. Secara sendiri. Ini ki orang nilai sikit baknya top. Yang terus tomong man pembiang yang di condition ni di kriteria bagian dia ya ka second student bagian A itu kipat ba nganga di ubri ngi ke isi jung ngi mdai juduk je kermen ngi kermen bagian dia ya kan dekat skip